Ka lheueh tarasa mandum-mandum. Nyoe peureulée seulamat bansa. Maka peugét lom bak keulhée, peudong adat bak Po Teumeurhom, hukôm bak Syiah Kuala, kanun bak Putroe Phang, beureusam bak Bintara. Tanyoe na peulisi, na teuntra, na gazi, mandum-mandum na inan. Maka peureulée sikula peujuangan beutateupeue. Bék sampoe teungoh tapoh bansa, tapeugah cuak, tapeugah nyoe, tapeugah jih. Maka na gazi tanyoe. Na kazi nyang peuputoh huköm teuntang ureuëng salah. Teuntra salah jok keudeh bak pom, pom pih geujok bak kazi keudeh pulang bak kazi. Nyan mandum-mandum ka tateupeue peukara ureuëng nyoe teuntra droeneuh Raja Merdeka. Nyang keupeuet teuntée rauh indatu, kiban nyang geukheun teuntée rauh indatu. Kiban dari nek-nek tanyoe bék jiôh tapeugah. Ék sidroe panglima prang mantong Teungku Dullah Syafi'i. Geutem keureubeuen hareuta geuh. Allahyarham. Geutem keureubeuen hareuta geuh, inong-inong geutinggai, aneuëk-aneuëk geutinggai, mandum-mandum, mandum-mandum tanyoe nyang keujuangan demi agama, demi nanggroe, demi bansa geuh. Bék jiôh tapeugah, pakon geutem keureubeuen? Agama geuh. Pakon geutem keureubeuen? Nanggroe geuh. Pakon geutem keureubeuen? Bansa geuh. Nyoe taseutôt tanyoe rauh nyoe. Bak rumoh sot dasar nyang ka lheueh geupeugét. Jadi nyoe tanyoe na ideologi, na iéleumé Allah, iéleumé Allah, na iéleumé Allah, na iéleumé peujuangan. Jadi tanyoe hana meuheumo teuh, hana wéh-wéh teuh, teutap bak garéh sot. Di mana saja keberadaan tanyoe. Karena peujuangan Islam uroe nyoe, peujuangan nyoe, nyoe karena peudong dalam Allah, menyangkut daripada Al-Quran. Alaisallahu biahkamil hakimin, huköm lôn. Nyoe mandum-mandum tateupeue tanyoe, kon hana tateupeue. Manyak deukon ka gazan tanyoe. Nyang keulimong tapeuék bendera nyang tanoh mirah bintang buleuen bak teungoh, wali watée geupeugét bendera bintang buleuen nyan geutanjong lé bak bansa Aceh. Peugét bendera, geumpakat bansa Aceh, geumpakat ulama, geutanjong lé. Nyan ban, maka cinta tanyoe terhadap bintang buleuen. Soe hana cinta uroe nyoe bansa Aceh, uroe nyoe bintang buleuen nyang ka lheueh geupeugét lé ureuëng syik tanyoe? Mandum tanyoe cinta nyoe jeuet teumpat éh, teugeuri rumoh-rumoh tacém bintang buleuen. Begitu cinta, begitu suci bendera. Geuboh makna bintang buleuen lambang Islam, geuboh makna putéh prang sabilillah. Merdeka nanggroe ngon ujong budi maté, maté syahid. Geuboh makna itam, nyan tanda darah syuhada. Keunang ureuëng-ureuëng syik tanyoe. Makna nyang mirah tanda jih bansa nyang sahé, bansa nyang beutôi, bansa nyang jroh, bansa nyang beuhe, jithée lé kafé. Dari nek-nek deukon. Trok bak tanyoe jinoe, ka leumoh teuh. Pakon leumoh? Karena ideologi dan iéleumé Allah hana, iéleumé peujuangan hana. Nyang keunam geupeugah han tatem teurimong peurintah seulaén bak bansa droe bansa Aceh. Hareuem gata teurimong peurintah nyoe kon bak bansa droeneuh. Hareuem gata neuhoreumat bendera nyoe kon bendera droeneuh. Ureuëng bansa Aceh kok jai keureubeuen demi agama, demi nanggroe untuk geupeutheun geuh bak peunjajah. Bék lé jijajah geuh. Geutem rôh darah untuk geupeutheun nanggroe geuh. Tapi uroe nyoe, soe horeumat bendera? Meurokon hanjeuet na bendera merah putih bak rumoh droeneuh. Apabila na bendera merah putih bak rumoh droeneuh, cuak droeneuh, pengkhianat droeneuh. Nyan garéh peujuangan. Prang sabilillah, hareuta lôn, nyawöng lôn, darah lôn, uroe nyoe lôn peujuang keu agama, keu nanggroe, keu bansa. Han geubi teurimong peurintah nyang kon bak bansa droe teuh. Tapi mandum ikeue mata teuh uroe nyoe. Mandum jipeungeut, MoU, MoU jipeungeut. Ka tôb uku. Putra, yo teuh. Sumpah nyang ka lheueh neusumpah, neubeuke droeneuh sumpah nyan beutanggong jaweueb singoh Allah. Geutanyong bak gata singoh sumpah nyan. Kon sumpah pura-pura, sumpah teuntang agama di jalan Allah nyang neujak buet. Untuk neupeudong jalan Allah, neupeudong huköm. Nyang keutujôh, tapeugét keudroe teuh hubungan dua negara lagée indatu, lagée indatu teupeugét. Jadi na ureuëng chik geutanyoe di luwa idéh uroe nyoe untuk peujuang peukara nanggroe uroe nyoe. Kaseb tanyoe rasa, bék lé rasa lé aneuëk-aneuëk tanyoe, lé cucoe-cucoe tanyoe. Ureuëng chik tanyoe awai lagée nyan si geupeugét, beujeuet seujarah keu aneuëk-aneuëk geutanyoe bah. Sampoe trok bak tanyoe uroe nyoe. Geutem rôh darah, atem rôh darah uroe nyoe teuntang agama, teuntang nanggroe, teuntang bansa. Tanyoe lagée nyan cit beujeuet seujarah keu aneuëk-aneuëk tanyoe. Dari mandum-mandum nyan bak darah. Mandum-mandum dan tapeugah meunoe teuh bansa Aceh. Teuh ureuëng Aceh. Maka beda-beda. Rakyat Aceh, teuh bansa Aceh. Rakyat mungkin ka meujampu, nya bansa Aceh. Nyoe uroe nyoe beutasadari, ileumèe dan ideologi peujuangan uroe nyoe beuna lam tuboh. Nyoe kareuna baroesa, kareuna hana geuridho lé Allah. Mungken apabila nanggroe meurdehka baroesa, na rakyat 10 droe, tinggai limong droe teuk atau tinggai lhèe droe teuk. Maka Allah hana geuridho, kareuna hana ileumèe Allah, hana ileumèe peujuangan. Maka peureulèe takoreksi lom, keumbali lom jeuet uh nyang sot, keumbali lom bak sot. Bèk tuwoe-tuwoe. Han tatem teurimong peurintah seulaén bak bansa droe bansa Aceh. Tanggong jaweueb droeneuh nyang ka lheueh sumpah. Tanggong jaweueb droeneuh nyang ka lheueh uroe nyoe ateueh teuntra. Kareuna pakon? Droeneuh ridho Allah nyang neuharab. Syahid droeneuh nyang neuharab. Pangkat droeneuh ipat, gaji droeneuh ipat. Gaji bak Allah, pangkat bak Nabi deh. Meusajan Nabi deh, jannati Allah. Kareuna droeneuh jak ateueh jalan Allah untuk neupeudong dalam Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, baroekon takheun. Watèe takheun baroekon Allahu Akbar, Allahu Akbar, teuh. Nyoe mandum-mandum uroe nyoe payah tamita solusi bagaimana ke depan jih. Oh, sanggob brat nyan, na cara-cara laén. Nyang jeulaih Aceh peuteudong lagèe sumpah. Hanjeuet meugeusé, kareuna nyoe beutanggong jaweueb peukara agama, peukara bansa, idéh teungoh tanggong jaweueb ngon Allah. Ék tanggong jaweueb. Meujinoe mantong hai tanggong jaweueb, pulang teungoh keudéh. Ék nan sagai beuleubeh ngon kureueng lakèe meu'ah. Aduen meutuwah jinoe tanyoe bèk tuwoe-tuwoe teuk, udép beusari maté beusajan, sikrek kafan tapakrunda beusaban-saban lagèe geupeugah reuncik tanyoe. Baroekon lôn ulang lom, baroekon lôn jak bak rumoh droeneuh reuncik droeneuh geupeulaku lôn lagèe aneuk droe geuh. Droeneuh jak bak rumoh lôn reuncik lôn geupeulaku droeneuh lagèe aneuk droe geuh reuncik lôn. Nyan ata nyan ho. Jok keumbali saban-saban. Jak taban-saban uroe nyoe tateumiké, tamita solusi. Bèk tameulhö tapi geuroro, bèk tameuriôh teuh. Gok musoh ipok-pok jaroe. Ipok-pok jaroe. Beutôi, beutôi, Teungku Nuar. Nyoe ipok-pok jaroe. Peuseulamat bansa donya dan akhirat. Nyoe nyang geuyue bak ureueng peujuangan. Allahu Akbar. Beusaban-saban tateumiké. Bèk tamusoh tapi geuroro, tapi musoh jipok-pok jaroe. Tamita solusi bagaimana bentuk jih untuk tapeudong lom dalam Allah untuk cok keulayi nanggroe teuh. Kaseb jipoh. Allahu Akbar. Kaseb ipoh lé ureueng laén, bèk lé meupoh tapi geuroro. Nyoe gob ideologi-ideologi gob nyang jitamong bak ulèe tanyoe. Maka sempurnakan ileumèe Allah, sempurnakan ileumèe peujuangan. Insya Allah gata maté syahid. Karena pakon nyan untuk di jalan Allah. Kon jalan pribadi, kon untuk kepentingan pribadi, nyan untuk kepentingan bersama. Gèt ék na leubeh lam kureueng karena lôn sidroe manusia biasa. Sidroe manusia biasa. Nyang hana mirah, nyang hana mirah. Pak peunera nyang hana bajôh, peunera nyang hana bajôh, salah.